Hadibaya rok ang hainaroni bagui tini story katal tubui phai tongpikha Khoroksa Bukhukjwk Bini kapal birmani Kothoma Kwrwi Hinmabo Kisani Kokya je borok ni sago mabugio o borok simino sawi mannai haisi hinkhe abo haino Khoroksa bwrwi bini mungkhe Khumpui bo aige serai jorao belai kheno kosto khe mabugi boka Kesung o story no yaphangni simi busuk thuk jora khanamui nailainai norok o video no paithak jora naibik tongdi Khumpui wngkha bo Khoroksa kwrwi nukhungni borok tei bo belai kheno bwrwi bo naithok bo bwihai aswk philik phalak rok bo wngya belai kheno borok kaham tei tong kwchang khe tongnai bwrwi bo bini mani kok rok no aswk kheno khwnao tei bo bini amani kok rok bo nao hinkhe bo chwrai jorao borokni nukhungo rang puisa kwrwi wngma bai bo belai kheno bial khe ma tongjao tei bono bini ama no rang puisa jugalwi lekha porirowi tongo bini babu khe bo sal brum brum no rogo sok rok nungui soak kefek khe nogo sok phaio tei bo horogo soak kefek khe phaibai Khumpuini bini ama no soak nungjaknai rang rok san phaio tei Khumpuini bini ama bai rang rok rojaya hinkhe bo yak rok tisai buo abo hai yang khe nogo chajaknai mairung sudu se kwrwi abo se hor khe soak kefek khe deli no nogo phaiwi rang rok san phaio tei rang rok rijakya hinkhe bo Khumpuini bini ama no satok pitok khaio abo simiya tei bo Khumpui no bo aswk porena rok nangya hwnwi rok hino haifano Khumpui hinkhe aswk khe bo porenani bwkha wngwi tongo phiaba bini babu khe sal brum brum no soak nungmang no kobor chajak bwsa bwswk class jora lekha porikha sudu se sawi manya abo hai tei Khumpui bo nogo abo hairok no nugui no wansokha bini ama bono aswk khe rang puisa jugalwi kosto khe porirowi tongromani ang bo salsa ani ama no kolok kotor wngwi phunuknai tei ang ani ama no angbai no kaham khe tongwi tongronai abo hairok khe wansogo hinkhe abo hai khe no bo chirai ni simi kosto khe tongwi torwi logwi sikili sokha haikhe bo afuru o 12 final bo pass khaikha afuru bono bini ama saisungsi chaloknai ba aswk chugui manliya bini ama bono kaptwtwi sao nungje poriman sa kaham kheno poridi ang kosto khe phano nono masa rungroi rohonai ang je chugmani kosto khe phano nono porirowi tongrowano hwnwi haifano Khumpui bini ama no saisung no kosto khe nugui bo college admission wngliya haikhe bo nogo tongtwtwi no nogni samung rok no kisa misa bini ama no chubao hinkhe afuru bo bini babu hinkhe o tongmung no tongkho kisa phano swlaijakya bo deli no hor rogo soak kefek khe no nogo phaiwi bobai kok bangwi tongphaio tei Khumpui bini babu no kok thaisa thainwi chaya nugui sakha hinkhe bo oro nogni ongkhorwi thangbai sidi hwnwi rok utugo hinkhe Khumpui bo abo hairok no wansokgwi belai kheno bwkha dukho nangjago tei Khumpui bo nog rogo abo haikhe mangno nugui salsa khe bini bwkhao wansokma phaikha bini life bo ulo bobai kaijaknai sila kuno phano boi kahai khe nungya chaya borok kaham khe mankha hinkhe ang o borok bai no kaijaknai abo hairok khe bo waisa wuisu khe bini bwkhao wansokma rok phaijago bo bini babu hai soak nungnai jar chwla rok no mankha hinkhe kaijakyai phano tongnai abo hairok khe bo wansogo hinkhe afro jorao Khoroksa chwla bobo borokni para gandani no ageo bobai class baksa tongnai o chwlani mung khe Rahul o chwla khe belai kheno borok rok kaham mungsa phano nungya chaya borok tei o chwlani nukhung khe rang puisa gwnang tei o chwla Rahul khe bo agini simi no Khumpui no kisa sajagwi tongo bo Khumpuini nukhungo tamo cholwi tong aborok no bo sawi mano bo aborok no saimanwi Khumpui no kisa khairokma haibo wngjago tei o chwla khe bo ageo school o poriwi tongphroni simi no Khumpui no hamjagwi bobai kwnwi khe tongainani kok rok rwo haifano Khumpui kuno phano saya tamoni hinkhe afro Khumpui bo porao simi no bwkha wngwi tongo hinkhe salsa khe Khumpui bo o chwla bai hathio malaikha afro puila Khumpui no nugui chwla no kok sana chengo bahai tong kaham de hwnwi afro Khumpui sao haino ta angba kaham bai hamya bai hwnwi tei bo Khumpuini o kok rok no khwnamwi bini bwkhao tamo kahai thwksa hai wngjago haikhe afro chwla bo Khumpuini number tlangwi thangkha haikhe bo nogo sogwi kha hinkhe no Khumpuini WhatsApp simi text khaikha afro Khumpui
oselani text khaijak no manui sabo hunoi sungkha haike bo khumpui no angsi Rahul hunoi reply ro afro kheno khumpui Rahul no sinim tei borok khorok nai no abo haike no text rok khailaikha abono karui bo borok jono waisa kaham hamya kok rok sunglaikha afro Rahul khumpui no bini bukhani kok rok pura no khulogui sawui khanam rokha angno no school lo poreui tongfro ni simi no hamjagui tongo angno no je thya sakni bagui loge songkheman na musungo ang nung kwrwi khe tongui mania ang nung bai no je thya sak khushi khe tongui tongnai nung aige serai jorao kosto khe ma phaifano ang tabok ani bukhani kwbwi hamjakmano no riwi khushi khe tongronai ang no kwbwi bukha bai no hamjakma rinai ai hinui saka hinkhe khumpui bosolani abo hai kok rok no khnamui bini bukhao tamo kahai ungjagui thangkha tei khumpui bo bosolano kisa kisa rok chajagui tongo haikhe khumpui bo osolano goseui ni rokha bobai gwnai khe tongna bagui tei khumpui osla bai no kaijagui thangkha haikhe bo bini amano bo bobai baksa no bini logeo tlangui tongroi kha tabok khe Rahul bai khumpui borok khorok nai no nukhung rok khalaiui kaham khe tongui tonglai kha tei Rahul bo jefrofa no khumpui no sasung rok khe tongriya bo asuk khe no khumpui no hamjago tei bo khumpui ni je kuno problem rok no bo busio hinkhe khumpui tabok phano waiso bo serai fro kosto khe tongui phaima rok no muito manjagui bo serai fro ni bai tabok ni no nugui kwbangma no bo age bo kosto khe ma bugi bo phano tabok bo Rahul ni kwbwi hamjakma no manui bo tabok belai no bini life bo khushi khe tongkha hinkhe asuk jora no norok o story no khnamui bahai ungjakha please comment khainani tapok di channel o kwtal wngwi tongnai rok hingkhe subscribe khaina jadi tei bo nirok ni support manui tei bo bwskang next time o video kwtal tubui phai manatui hingkhe hambai asuk jora no.